Parlez-moi de la pluie et non pas le beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage. Le plus grand amour qui me fuit dans les supers, jeune oiseau mauvais temps, jeune oiseau culinaire, il me tomba d'un ciel d'orage. Par un soir de novembre, un cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris putois, allumait ses feux d'artifice, on descend de sa couche, on respire le nuit. Ah, l'esprit affolé, va croyer, va m'ennuyer, en réclamant le bon office. Je suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié, mon époux vient de partir, faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, un coucher de l'or quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant. Une maison de paratonnerre, embellissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mise en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes les paratonnerres à foison, que n'en as-tu tenté sur ta propre maison? Erre, on ne peut plus funeste. La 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 la. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nuages, à guetter les stratus, à normer les nimbus, à faire les yeux doux au coin de l'us. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de ma vie avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire. Il l'avait emmené vers les cieux toujours bleus, les pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Ensemble, Dieu fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du beau temps, auquel on a tenu tête ensemble. Lui prouver qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble.